Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjut tadi dari Bojong Jengkol, kita sekarang ke Legok Salak ya. Itu temen nungguin di atas. Nih, temen nungguin di atas berdua, nungguin motor, saya ke bawah sendiri. Nih, saya ke bawah sendiri ya. Ini mau dibangun perkomplekan, ini baru ada 2 rumah. Ini ke bawahnya ntar mau dibangun komplek ya. Banyak kabut, Bor. Kabut. Ini saya mungkin cuman ke jembatannya doang, soalnya ke sononya rumputnya tinggi-tinggi banget, susah tuh. Duh, rumputnya tinggi-tinggi banget. Jadi mungkin ekor di jembatannya aja. Ini kali. Ini rumpun bambu. Ini rumpun bambunya kan. Ini rumpun bambunya. Apaan tuh? Suara apa itu? Bor, saya merinding. Saya merinding. Saya merinding ini. Oke, saya masih bertahan. Tadi ada suara, nggak tahu suara apa. Saya masih bertahan. Saya coba jongkok. Saya masih bertahan. Ada suara bambu diketuk-ketuk. Nggak tahu masuk ke kamera atau enggak. Kok merinding banget ya. Tapi nggak ada apa-apa sih. Tapi kok merinding gitu. Tapi saya senter ke sana kemarin nggak ada apa-apa.
dan nggak dengar apa-apa gitu. Tapi ini saya keringetan banget asli. Asli itu. Hmm. Tangan saya sampai basah. Ngupas keringet. Tuh, ngupas keringet sampai basah kayak gini. Ini nggak tahu kayak banyak apa? Ke muka tuh banyak kayak ini apa? Sarang laba-laba ini ke muka. Nggak tahu apa ini. Astagfirullahaladzim. Tuh, ya Allah. Tuh bar, tuh. Tangan saya ini abis ngusap muka ini keringetan banget. Padahal ini dingin, di sini tuh dingin. Tapi kok saya keringetan, nggak tahu kenapa. Terus tadi kayak ke muka tuh kayak ada apa? Sarang laba-laba ke muka tuh, nggak tahu apa ini. Allahu Akbar. Padahal saya nggak kemana-mana, nggak ke tempat yang rimbun-rimbun gitu. Tapi kok kayak ada banyak ini sarang laba-laba gitu ke muka. Terus saya sampai keringetan tuh. Basah tangan saya ini. Keringetan. Tapi nggak ada apa-apa. Nggak ada apa-apa tuh. Oke lah Bor, mungkin udah dulu ya. Kasihan teman-teman juga itu nungguin di atas. Diajakin ke sini nggak mau. Guys, ini tadi goyang-goyang loh. Nih pohon satu. Ini nih. Tapi pas saya senter ini berhenti. Tadi goyang-goyang ini pohon. Itu daun. Coba saya liatin dulu ya. Goyang-goyang lagi nggak? Tadi goyang-goyang itu satu. Padahal nggak ada angin, nggak ada apa ini. Tuh. Yang lainnya juga nggak pada goyang. Tadi goyang dia sendiri. Merindingnya pol. Tadi ini nih goyang nih. Nih, saya pegang nih ya. Yang goyang tadi nih. Tuh. Astagfirullahaladzim, tuh goyang kan? Mau saya deketin, terus dia goyang. Saya deketin. Coba goyang lagi nggak?
Nih, tadi ini nih daun ini yang goyang nih satu nih. Nggak ada apa-apa, nggak ada yang goyangin. Angin nggak mungkin, orang nggak ada angin. Coba saya bersiul ya. Buat. Tadi di sini ada, saya lihat ada sekelebatan di sini. Duh, lampunya senternya udah lemah lagi Gak mau lagi dia goyang. Udah dulu lah. Udah dulu ya. Cuman nggak tahu ini gerah banget ini. Allahu Akbar. Tuh, ini keringat dari muka ya. Tuh. Oke lah. Udah dulu. Nggak ada suara, nggak ada apa. Nggak tahu sih di kamera ada enggaknya. Oke. Udah dulu ya. Nantikan video selanjutnya. Oke. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan bagikan sebanyak mungkin. Oke, Bor. Terima kasih. Salam tutorial ngampleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao. Saya nanjak ini ke atasnya tuh. Ngap banget dah. Itu teman saya, ponakan sama temen nungguin di atas, nungguin motor. Ngap, Bor. Oke lah, ciao.